Kumbai, mi nomber ta Soraida Molina Arendel. Salmo 80, parti 1, splikashon. Salmo 80 tin algu speshal den dje. Un súplika pa e pueblo haña honor manera e sa tin. E trato speshal ku ta distinguí e fo'i di tur otro. Ta asina great ku hende ta trata otro ku honor, ku rèspèt òf speshal. I e ta un dushi feeling ora abo haña e trato speshal aki òf ta honra bo. Pueblo di Israel ta un pueblo eskohí di Dios. Pero den historia nos ta wak ku e pueblo aki a haña mas tantu trabou pa sobrebibí komo un pueblo liber den un teritorio ku ta pertenesé na nan. Nan tabata katibu na Egipto, nan tabata ta den eksilio pa motibu di poder di Babilonia, Asiria, Persia, i a lucha kontra di nan. Nan a bai den eksilio, den kua tur e reinan, lidernan, sòldatnan, intelektualnan, saserdotenan, hendenan importante, profetanan i nan famia a ser deportá pa un otro pais pa kai bou di poder di e pais aki. Nos konosé tambe e dagboek di Anna Frank, den kua e ta splika kon ta konta kon tabata ta mata su pueblo den kamber di gas i persiguí nan pa kaba ku nan, e pueblo hudiu, e pueblo di Israel. Pues maske e pueblo ta un pueblo skohí, semper nan mester a hui, semper nan mester a skonde, semper mester a lucha pa nan eksistensha. Hesus tambe ta un hudiu, i Hesus tambe a wòrdu rechasá, el a wòrdu persiguí, el a wòrdu matá. Hesus, hudiu for di un pueblo di Israel, a tuma tur e peso di bida pa pas por reina. Danki na Hesus su yaganan nos ta salbá. E salmo aki ta splendoroso, e tin un bunitesa di palabra i profundidat, kaminda e ta papia di Dios i ku Dios. Versíkulo unu ta kuminsá kaminda ta bisa, Skucha, wardador di Israel. Ken ta e wardador di e Israel aki? E wardador aki ta Dios, Dios mes. Dios ku tin di guia e 12 tribunan di Israel. E 12nan, Efraim, Benjamin i Menase, e ta guia nan. Tabata eksistí un pueblo, Israel. Mi ta splika un tiki mas tokante di e tribunan i e splitsmentu pa bo por komprondé un tiki mas di esaki. Esaki lo mi bai splika den video 2, parti 2. Enjoy the journey.